Moratuwa wa ka e re ke o amohele Morena Jesu a o etse hantle. Moratuwa wa ka Morena Jesu Kriste o bua mantsana o re ke nna tsela le nnete le bophelo. O re ke nna kgogo e isang bophelong. O re ke nna modisa ya molemo. Morena Jesu Kriste o re nna ke lesedi la lefatshe. E le go bolela gore bohle ba mollatetseng ba kekeng ba tsamaya lefifing o tsamauwa kganyeng hobane re latetse kganya e le Morena Jesu wa rona ya lokileng. Mme Morena Jesu Kriste wa rona ya halalelang ke yena ya re tataisang ya re tsamaisang tseleng ya hae. Mme o re bohle ba ntumelang ha ho ka moo ba ka ba tsamaya lefifing ka teng hobane nna ke tsamaisa kganyeng ke ba laitetse tsela ke ba bontsha tsela ya ho tsamaya hore na ba tsamaye ka tsela ya mofuta ofe. Kganya e bohlokwa maphelong a rona hore dintho tsohle re di etse hantle, re di etsa hantle nako eo ho kganyang hobane kganya e bohlokwa. Mme re etsa dintho nako ho kganyang tse ngata haholo, re sebetsa hantle haholo ha o kganya mang le mang a bona. Mme lentswe la Modimo le boela le re tsohle tse ka etsetswang lefifing di tla hlaha di hlahelle kganyeng hobane ha ho letho le etswang le patuwe le kekeng la tswela pele ho ba teng, le kekeng la tswela pele ho ba puaneng. Mme re a tseba le hona ho dumela hore kganya ke yona e re tataisa le ho tsamaya ha rona fela wa bobebe re kgona ho tsamaya hantle hobane re tsamaya kganyeng. Morena Jesu o re ke nna kganya. John chapter 1 e re lentswe le ne le teng tshimolohong, lentswe le ne le na le Modimo, lentswe e ne e le Modimo. Lentswe leo la bonahala la tla lefatsheng jwalo ka kganya ya mora ya inotsi wa Modimo. Mme bohle ba le dumetseng ba lewe tokelo ya ho bitswa bana ba Modimo, ba dumetseng lentswe. Mme ha re ya tlase re a ithuta hore mona Bibele ha bua ka lentswe le ne le teng tshimolohong, le ne le na le Modimo, le ne le Modimo tshimolohong. E bua ka Morena Jesu hobane ha e fihla tlase e re ena le la tla lefatsheng jwalo ka kganya ya Modimo, ya morao wa Modimo ya inotsi. Moratuwa wa ka mantsibeng a letsatsi la kajeno ke rata re tlo bua ka molaetsa ona. Lentswe la Modimo ke lesedi, lentswe la Modimo ke kganya. Moratuwa wa ka kganya ke ntho e bohlokwa haholo bophelong ba rona. Ho etsa dintho hantle re hloka kganya e be teng, re hloka lesedi le be teng. Ho ithuta hantle re hloka kganya e be teng. Ke ka lebaka leo haeba e ba ke bosibu re hloka hona le dintho tseo re hlokang ho di etsa, re tla batla re laite ka tsela ka thotso tse ka re shebisa gore ho tlo be le kganya. Sobaneng kganya e bohlokwa. Kganya ha e le teng re kgona ho etsa mesebetsi yohle ya rona ha bobebe. Kganya ha e le teng re kgona ho bona dintho tse ngata. Wena moratuwa wa ka, kganya ha e le teng lesedi ke lona le re thusang hore le re tataise, le re tsamaise tseleng e lokelehang. Moratuwa wa ka lentswe la Modimo ke kganya eo. Ha re nna le lona lentswe la Modimo ka hare ho rona le re tataisa ho ya moo Modimo a re hlokang hore re be teng. Ka lebaka lena ha o ka moo re ka tsamayang lefifing ka teng ha kganya e dula e le teng ka hare ho rona. Mme kganya ke Morena Jesu Kriste o kgantsetsa bana ba hae bohle a ba fe tsela leo ba lokelang hore ba tsamaye ka yona. Mantsibeng a letsatsi la kajeno molaetsa wa rona ke hore lentswe la Modimo ke lesedi, lentswe la Modimo ke kganya. Wena moratuwa wa ka, ha re lentswe la Morena Modimo he Psalm 119 temana ya 105 e re lentswe la hao ke lebone la maoto aka, ke lesedi tseleng ya ka. Lentswe la hao ke lebone la maoto aka, ke lesedi tseleng ya ka. Ntate re a leboha ka lentswe la hao, re le badile kajeno ntate. Re kopa hore o tswele pele ho le tholoka le ho le bua ka lona maphelong a rona. Re tlo tswela pele ho bua ka lona Morena, le tlotlise ka lona ka lebitso la Morena Jesu ya halalelang.
tshwara bophelo ba ka, tshwara bophelo ba e mong le mong ka lentswe la hao leo e leng lesedi leo e leng kganya ka lebitso la Morena Jesu re a leboha ntate, amen. Moratuwa wa ka, mona re bala ditaba ke tsena tsa Mopesalema, e leng Pesalema ena ya Dafita. Pesalema ena wena moratuwa wa ka, kgetlo ena eo re buang ka yona yo e bontshang e le Pesalema e rorisang lentswe la Modimo, e phahamisang lentswe la Modimo. Ha o sheba temana ena ya pele fela e re ho lehlohonolo bao metsamao ya bona e tshepehang, ba yang ka molao wa Jehova, ho lehlohonolo ba bolokang dikeletso tsa hae, ba mmatlang ka dipelo tsohle tsa bona. So moratuwa wa ka, ha re na le lentswe la Modimo, re a tleha hore re batle Modimo, re batle sefahleho sa hae ka dipelo tsohle tsa rona. Ntho eo re e hlokang ke ho kgahlisa yena fela e le Modimo. Jwale lentswe la Morena Modimo mona mo re balang teng, re bala mo Mopesalema a le hlalosang jwalo ka ha e le kganya, mme yena o bona lentswe la Modimo e le lebone. So moratuwa wa ka, ha e ba bosibu re laeta lebone hore kganya e le teng, mme ha e le motshehare letsatsi le a le tjhabela, kganya e ba teng. Mme kganya ha e le teng he, mesebetsi ya rona yohle kaofela e ba e tla etsahala ka pelenyana, e be e tla etsahala ka nako e lokelang hore e etsahale ka yona. So ke ka lebaka lena he mona yena bona lentswe la Modimo le le jwalo. So lentswe la Modimo e fela e le lesedi, hobane lentswe la Modimo le re thusa ho tsamaiswa ke Jehova, ho mo latela. Morena Jesu ke ile ka ho itse ke lesedi la lefatshe. So lesedi la lefatshe, lesedi ha le le teng, ha o tsamaya kganyeng, ha o ka moo re ka ga kgoptjwang ka majwe ka teng, kapa ha o bobebe hore re ka kgoptjwa, hobane re tsamaya leseding. Ha re tsamaya leseding, tsela tsa rona tsohle di bulehile hobane kganya e teng. Hallelujah. So re bona hore mo ke yang ke sebakeng sane, re kgona re bona hele le sebakeng se hole haholo ha le kganya ena ya letsatsi. Kganya ya kgwedi e na le kganya ya teng, o tla bona fella kae ha kganya ya o ka etsang ka light re itaetseng yona, o bona o fella kae. Empa kganya eo le letsatsi o kgona ho bona dibaka tse hole. So lentswe la Modimo ke kganya eo wena moratuwa wa ka, mme ke kganya e ka re thusang hore tataisa ditseleng tsa rona tsohle kaofela. Kganya ena e le lentswe la Modimo e re tataisa ho atamela Morena Modimo. E jena o re lentsweng la hae, ha o nka kgato e le nngwe fela ho nkatamela, nna ke nka tse sekete ho atamela. Ka mokgwa o tshwanang, ha re ka ra nka kgato e le nngwe ho tloha boteng ba hae, o nka tse sekete a tlohe pela rona, e le hore Morena Modimo o ba hole le rona. So moratuwa wa ka, ke rata hore re ke re tlale ka lona lentswe lena, re ke re tlale ka lona lentswe lena, hobane lentswe lena la Modimo le tla re tsamaisa tseleng ya Morena Modimo. Lentswe lena la Modimo le tla re isa ho lokeng ha hae. Lentswe la Modimo ke Bibele. So ha re bala lentswe lena la Modimo, Morena Modimo o re senolela dipatilweng tsa hae. Lentswe la Modimo le ngotswe hore rona ba tla ba le bala mohlomong re sa bona diketsahalo tse fetileng, re tle re be le tshepo, re tle re dumele. E ngotswe ho kgalema lentswe lena la Modimo, hobane ka ho lona ho na le moo re bontshwang batho ba ileng ba fosa pela Modimo, le hore ba ile ba kgutla ba lokisa ditaba jwang, ba sakang ba lokisa na ho ile hwa etsahala eng ka bona. So lentswe la Modimo ke le bone le re tataisang, ke le bone ka hore le ha ka etsa phoso, ya ba ona le phoso o e entseng, e ka ba o bisa ngwaneso hampe, e ka ba o etsa ngwaneso hampe, e ka ba o monka ka pelo, e ka ba o etsa ntho eo o sa dumellwang ka yona. Lentswe la Modimo le ya kgutla le re elelliswe ka pelenyana hore lokisa dintho tse latelang. Ratuwa wa ka, lentswe la Modimo le fetoha kganya ka hare ho rona. Lentswe la Modimo ke le bone maotong a rona mo re tsamayang teng. Lentswe la Modimo le re tlisetsa kganya, e le hore re tle re bone mo re hatang teng hore ho nepahetse. Moratuwa wa ka, o tla bona ka wa tsamaya hara bosibu, e ba o kgantse kganya ya kgwedi,
metsi ma leng teng mo go mmeng o qetela bona eka mona mo metsi a leng teng go omme empa ha kganya e kgolo ya letsatsi le teng wa kgona ho bona o hlalohanya dibaka tseo ka hatang ho tsona hantle ka teng. So moratuwa wa ka lentswe la Modimo le re tataisa ho tsamaya ka moo Modimo a hlokang hore re tsamaye ka teng. Moratuwa wa ka lentswe la Modimo ke le bone la maoto a rona, ke le bone la mo re tsamayang teng mehatong ya rona. Lentswe la Modimo le ya re kgantsetsa hore tsamaisa ho ya moo Modimo a hlokang hore re tsamaye teng. Lentswe la Modimo ke le bone dinthong tsohle tseo re di etsang. Lentswe la Modimo ke lona le kgona hore re bone ka nepahetseng pela rona, re bone dintho tse ka bang kotsi ho rona di sa le hole. So maotong a rona re kgona ho hata moo nepahetseng ha re na le lentswe la Modimo. Lentswe la Modimo le re thusa hore le lokise dimelo tsa rona ka hare, e le hore ha re tsamaya re bone hore mona re tla hata ba bang, re bone hore mona re ka hata ha ona maoto a ba bang mona. So moratuwa wa ka ho tsamaya le ho dumela lentswe la Modimo re dumetse lesedi le re tla le kgantsetswa maotong a rona. Haleluya. Lentswe la Modimo ke lesedi, lentswe la Modimo le ya kganya, lentswe la Modimo le ya phela, lentswe la Modimo le tletse kganya. Haleluya. Lentswe la Modimo moratuwa wa ka le tla re etsa hantle, lentswe la Modimo le tla re tataisa le re tsamaise tseleng ya Modimo, hobane lentswe la Modimo le ya phela, lentswe la Modimo ke lesedi maotong a rona. Wena moratuwa wa ka ha re ke re itumelle hore re kgathetswe ke lona lesedi lena, ha re ke re itumelle hore lesedi lena la Modimo le re tataisetse ho lokeng ha hae, le re tataisetse hore re tsamaye ka moo Modimo a hlokang hore re tsamaye ka teng, hobane ke le tla re kgantsetsa lona. O re Mopesalema lentswe la Modimo ke lesedi tseleng tsaka mo re tsamayang teng ho ya hlweka, ho ya kganya ha re na le lentswe la Modimo. Lentswe la Modimo le kgona hore fa mmapa o lokelehang hore re tsamaye ka moo ho nne ho lokelehang ka teng, hobane lentswe la Modimo le le teng ka hare ho rona. Lentswe la Modimo le re thusa ho tsamaya ka moo Modimo a hlokang hore re tsamaye ka teng. So moratuwa wa ka ha re dula ho lona, re tlala ka lona, re tlala ka matla a lentswe lena, hobane le tla re phahamisa, le tla re fetola, le tla re apesa ka kganya e ntjha, hobane ke lentswe la Modimo. Lentswe la Modimo moratuwa wa ka ke le bone maotong a rona. Mopesalema o re wena morena o lesedi la ka le poloko ya ka. E le gore lentswe la morena Modimo ke yena lesedi, ke yena kganya ya rona, ke yena poloko ya rona. Dintho tsohle re di etsa re tataiswa ke yena, re ya nepa boholo ba nako, hobane Modimo wa rona yena o kgona hore a re guide, a re tsamaise ka mo re lokelang ho tsamaya ka teng. Lentswe la Modimo le re morena Modimo o ile a etella bana ba hae ba Israele ha ba ntsha Egepeta, o ba eteletse pele ka topallo ya leru le ka topallo ya mollo. Wena moratuwa wa ka, so Modimo taba eo ke guarantee ya hore Modimo o kgona hore tsamaisa, o kgona hore etella pele. Ha re eteletswe pele ke kganya ya hae re ka fihlela dintho tse kgolo. Ha re eteletswe pele ke lesedi la Jehova re ka etellwa, re ka bona matla le boholo ba Modimo wa rona. So moratuwa wa ka lentswe la Modimo le ka fetola motho ka hare, la lokisa boemo ba rona, la lokisa tsela yo re nahanang le ho bona dintho ka yona. So moratuwa wa ka re hloka lentswe la Modimo hore le re tataise, le re thuse hore re tsamaye tseleng ya hae. Wena moratuwa wa ka ya motle, lentswe la Modimo le ya kganya, lentswe la Modimo ke lesedi, lentswe la Modimo ke poloko, lentswe la Modimo ke matla, lentswe la Modimo le ya phela, lentswe la Modimo ke lesedi
mantsweng maotong a rona. So moratuwa wa ka, ha re bale lentswe lena la Morena Modimo wa rona, he le bale le tla re faganya, le tla re tlisetsa kganya, le re fe ka moo re lokelehang ho etsa dintho ka teng. Hobane lentswe la Modimo le tletse ka hare ho rona, le re fa lesedi le lokelehang ka mehla ha re le bala, le re fa tsela le ho re thusa hore na re tsamaye ka tsela ya mofuta ofe. Kganya ya re tataisa re hate ka re se ra hata kae. So lentswe la Modimo e leng Bebele le re tataisa jwalo, ke manual o re tataisa hore na re phele jwalo. Hobane ka re wona ya re bontsha hore ya ile a tswa tseleng ya Modimo, o ile a tleba ke ditlamorao dife, but ya ile a tiiselletsa lentswe la Modimo, ya ba o lokisa ho lona, ya ba o dula lentswe lena la hae ka mehla le nana bosiu le motsheare, le ya mo fa le ya re fa ona o dula la tsamaya jwalo. So ngwaneso, ke o nna le wena hore re bale lentswe la Modimo, re ke re lekehle letsatsi le seke la feta re soka re ya ho lona go kwa Modimo ka jeno re fa kganya efe, ka jeno Morena Modimo o re senolela dife. Haleluya. Lentswe la Modimo le ya phela, lentswe la Modimo le tletse kganya, lentswe la Modimo le ya lokolla, lentswe la Modimo le ya matlafatsa wena moratuwa wa ka. Ho bohlokwa bile ho hotle ho matlafatswa ke lentswe la Modimo, ho tlala ka lo le ka tsheletseho ya lona wena moratuwa wa ka. Mopesalema hore lentswe la hao Morena ke le bone, lentswe la hao Morena ke kganya, lentswe la hao Morena ke poloko, lentswe la hao Morena le ntataisa hore na ke tsamaye jwalo, ke phele ke etse dintho jwalo. Lentswe la hao Morena le lokisa semelo sa ka, lentswe la hao Morena le nthuta hore na ke tsamaye le wena jwalo, ke bue le ka wena jwalo, ke bue le wena jwalo. Lentswe la Modimo le sushumelletsa hore re batla ho etsa ho lokileng ka mehla. Morena Jesu a bopwe haholo, lentswe la Modimo ke le bone la maoto a rona, lentswe la Modimo ke le bone la mesebetsi yohle yo re etsang. Wo Morena wa ka ya nkileng he a leboha, he thuse ho bona lentswe lena la hao e le bone, re tsamaise Morena, re kgantshetse tsela ka lentswe lena la hao ka lebitso la Morena Jesu ya lokileng. Moratuwa wa ka ha re ke re ye ho lona, re itlatse ka lona, e le hore ha re tletse ka lentswe la Modimo, re tletse ka kganya e sa feleng e dulang e le teng ka mehla yohle. Morena Jesu Kriste lentswe la Morena Modimo le bua ka ena le re o tlile ka kganya, mme o tlile ka kganya jwalo ka kganya, mme kganya eo lefifi ha le ya ka la e hlola, e hlotse kganya, e hlotse lefifi la lefatshe lena e leng kganya ya Modimo. Kganya eo ke kganya e re tlisetsang bophelo bo botjha, kganya eo ke kganya e re thusang hore re tsamaye tseleng ya Modimo ka ho loka, kganya eo ke kganya e re thusang hore re tsebe hore Modimo wa rona o ya phela, o ya lokisa, o ya fetola, o ya namolela, o etsa motho hantle. Lentswe la Modimo moratuwa wa ka ke lesedi tseleng tsa rona, lentswe la Modimo ke kganya maotong a rona. So re lokela re ye ho lona le tla re gaeta, re botse Modimo pele, le kgona ho re fa hore na re atamele pela Modimo jwang. Morena Dafite ha re lentswe la Modimo ke kganya ya ka, ke lesedi la ka, o na le ka ho bontsha hore lentswe la Modimo ke lona le ka re tataisa ho isa phomolong ya Modimo, hore tsamaisa hore mesebetsi ya rona e loke, hobane ntho tse etsetswang kganyeng ke tse lokileng ka mehla yohle. Lentswe la Modimo moratuwa wa ka le ya phela, lentswe la Modimo moratuwa wa ka le tletse kganya, lentswe la Modimo moratuwa wa ka le fetola dintho, lentswe la Modimo le fetola maemo, mme dintho tsohle kaofela di a loka, di lokiswa ke lentswe la Modimo. So moratuwa wa ka, ha re dule lentsweng leo la hae, ha re tisetse ho lona ka mehla, mme Modimo wa kganya, Modimo ya tshepahalang o tla re thusa ka lona lentswe leo. Ke bitsa ho wena ka pelo ya ka yohle, o nkarabe Jehova,
ke tle ke boloke dikomelo tsa hao. Moratuwa wa ka, lentswe la Modimo le re thusa gore pelo ya rona yohle kaofela e be go Modimo. Morena Jesu o re rata Modimo wa hao ka pelo ya hao yohle. Lentswe la Modimo le ka re thusa gore re tsebe gore na Modimo o re hloka eng, re tsebe gore na Modimo o batla eng. So moratuwa wa ka, ha re batle lentswe lena la Modimo re tlale ka lona, gobane lentswe la Modimo le re thusa gore re bone bophelo bo botle bo Modimo a re hlokang gore re bophele. Haleluya! Lentswe la Modimo ke le bone maotong a rona, lentswe la Modimo ke matla ditseleng tsa rona, lentswe la Modimo le a fetola, lentswe la Modimo le fana ka poloko, lentswe la Modimo le tataisetsa ngwana wa Modimo ho lokeng, gobane lentswe la Modimo ho lona ho na le kganya. Moratuwa wa ka, tsohle tse tswa lefifing ha di kgona ha re tse dingwe tsa ho etsana kganyeng, gobane kganya e senola dintho tsohle e di beya kwane. So ha lentswe la Modimo le le teng le kganya ya rona, re tletse ka kganya ena, ha ona letho leo re ka ga leka ho etsa dintho tse etswang ke batho ba ipatileng. Moratuwa wa ka, lentswe la Modimo le ya phela, le ka fetola pelo ya montšha, le ka fetola pelo ya tate, le ka fetola pelo ya mohlankana, le ka fetola pelo ya nkgono, le ka fetola pelo ya e mong le mong le ngwana ya monyane ha o utlwa lentswe la Modimo, gobane dikomelo tsa hae di lokile, mme o re komela ka lentswe la hae hore di sa kganyeng. Lentswe la hao Morena ke le bone la maoto a ka, ha re tletse ka lentswe lena la Modimo, maoto a rona a tsamaya kganyeng, gobane Jehova o na le rona o re tataisa, re tsamaisa ka mohau wa hae. Morena wa rona re kopa o re tataise, re kopa kganya ya hao Jehova e be le rona ka mehla yohle, ka lebitso la Morena Jesu. Re sireletse Morena, re fe kganya ya hao, rapela lentswe la hao tlala ka rona ka lebitso la Morena Jesu ya halalelang. Amen. Moratuwa, lentswe la Modimo ha le re tataiseng ka mehla yohle, lentswe la Modimo ha le re thuseng ho tsamaya tseleng ya Jehova ka dinako tsohle, lentswe la Modimo ha le re thuseng moratuwa wa ka ho etsa tse lokelehang ka mehla yohle, mme lentswe la Modimo le tla re thusa hore isa tseleng e lokileng e nepahetseng, hobane Modimo ha ana le rona ha hona letho leo motho a ka re etsang lona. Mme ha re tletse ka lentswe la Modimo, re tletse ka matla le bophelo bo sa feleng, gobane lentswe la Modimo le re fa kganya ya Modimo, le kgona ho re fa hore ena e pote ka thoko, ena e pote ka nqane. Morena Jesu a bokwe haholo. Moratuwa wa ka, re hloka mohau wa Modimo o tla re thusa hore re tlale ka lentswe la hae, re tlale ka kganya ya hae, gobane lentswe la Modimo ha le phela ka re ho rona, re phedisa hore re fetohe, re tlale ka matla a matjha ka lebaka la lebitso le matla la Morena wa rona Jesu Kriste. Moratuwa wa ka, ke rata hore ke re ha re dule lentsweng lena la Modimo, le tla re kgantshetsa, le tla re tataisa, le tla re fatsela, le tla re fa punyeletso, mme dintho tsohle tseo re di etsang di tla hlweka, hobane ha re dula re le kganyeng ka mehla, dintho tsa lefifi di re pota ka thoko, le re Satane ga lefifi o re pota ka thoko, hobane re ya be re tletse ka lentswe la Modimo. Mme ha re tletse ka lentswe la Modimo, re ya tleha hore re mo hlole. Lentswe la Modimo le ya phela wena moratuwa wa ka, lentswe la Modimo ke matla wena moratuwa wa ka, bohle kaofela ba le dumetseng ba neuwe tokelo ya ho bitswa bana ba Modimo, e le go lentswe la Modimo le re tataisa le go re fetola ho etsa bana ba Morena Modimo. Bophelo ba ka bo boetse ho timela ka matsatsi ohle, empa ha ke lebale molao wa hao. Lentswe la Modimo le re thusa ho se lebale. Jehova ke hlomohile haholo, o ke o mphedise ka moo lentswe la hao le boletseng ka teng, o ke o re mphedise ka moo lentswe la hao le boletseng ka teng. So moratuwa wa ka, lentswe la Modimo ka moo re le boleletseng ka teng ke lona lentswe le re tataisetsang tseleng ya Modimo.
mme re hloka modimo gore a re fe matla a hae a re tataise. So lentswe la modimo a re tletse ka lona moratiwa wa ka, re tletse ka kganya, re tletse ka poloko, mme lentswe lena la modimo ha le ke le phele ka hare ho rona, re ke le re matlafatse, le ke le re bontshe dintho tse lokelehang, le ke le re tsamaise kganyeng ya modimo ka mehla, tshireletsehong ya Jehova ka dinako tsohle, le ke le re tataisetse ho nepeng lentswe la modimo le sepheo sa hae le morero wa hae ka maphelo a rona. Lentswe la modimo ha le ke le sebetse ka hare ho rona, wena moratiwa wa ka, mme ditlhonolofatso tsohle tsa modimo di tla etela pele hore etella pele. Mopesane ma ore la bophelo ba ka bo boetse bo timela ka matsatsi ohle, empa ha ke lebale molao wa hao, ke ha fela re tletse ka kganya ena ya morena modimo, mme o tswela pele ore o ke o mphidise ka moo lentswe la hao ka moo lentswe la hao le boletseng ka teng. O ko mphe kganya, o mphe tshepo, o mphe matla, o mphe polokeho. Moratiwa wa ka, lentswe la modimo le ya phidisa, lentswe la modimo le ya fetola, lentswe la modimo le ekeletsa motho ka matla hae. So dumela lentswe lena la modimo, ha re dule go lona ka dinako tsohle, le tla re tataisetsa mo modimo a re hlokang hore re ete. Lentswe la modimo moratiwa wa ka le tla re tsamaisa ka tsela ya modimo, hobane lentswe la modimo le tlisa kganya e kgolo maphelong a rona. Lentswe la modimo ha le ke le fetoe kganya, lentswe la modimo ha le ke le fetoe tshireletseho ka hare ho malapa a rona, mesebetsing ya rona. Lentswe la modimo le re kahete, le re fe di-principle tse nepahetseng tse go lokelang ho etsa dintho ka teng, mme re tletse ka lentswe la modimo, re tletse ka botshepehi ba hae, mme manyalo a rona a phela, malapa a rona a phela, motse ohle wa phela, hobane motse o tla bo tletse ka kganya. Ditsikitlano tsa mene di ba siko ha lentswe la modimo le kgatseditse e mong le mong ka hare ho rona. Naha yohle ya hlweka, naha yohle ya atleha ha re tletse ka kganya ya modimo. Wena moratiwa wa ka, lentswe la modimo ke le bone la maoto wa ka, lentswe la modimo ke le sedi tseleng tsa ka. Re hloka tsela ena e isa bophelong, mme tsela eo ke Jesu Kriste ya lokileng. Moratiwa wa ka, lentswe la modimo ha le ke le hlahise ditlhonolofatso ka hare wena, lentswe la modimo ha le ke le re kgantshetse ka dinako tsohle, le ke le re tataise le re setse ho lokeng wa modimo, le re tataisetse ho fihlela mehopolo yohle e metle eo modimo a itseng nna ke le modimo ke na le mehopolo e metle eo ke e rerileng ka bophelo ba hao. Moratiwa wa ka, leo morena modimo o re tsebitsang ho nna ke tla le araba, hobane ke tla be ke disa kganyeng ya ka eo nna ke hloka ho isa yona. Kganya ya modimo ha e kebe le rona ka mehla, e re sireletse, re tsamaise ke yena ka dinako tsohle, hobane modimo wa rona o ya phela. Lentswe la modimo ke le bone maotong a rona, lentswe la modimo ke lesedi tseleng tsa rona. Moratiwa wa ka, ba o dumela taba ena hore lentswe la modimo ke lesedi maotong a rona, lentswe la modimo ke kganya maotong a rona. Ha morena modimo a ka re kgantshetse ka lona ka mehla, a re tataisetse tseleng ya lona ka dinako tsohle, hobane modimo wa rona o ya tshepahala, ke a le teng ya busang ka mehla yohle. Dumela lentswe la modimo, dumela bophelo bo o leng ho lona, dumela kganya e leng ho lona. Wena le bantle ya hao, morena modimo o tla le fa lesedi, lefifi le ke lebe siko, dintho tsohle tse fifetseng re di bolaya le di robakanya ka lebitso la morena Jesu Kriste, mme re laeletsa kganya ya modimo bophelong ba e mong le mong wa rona ka lebitso le matla la morena Jesu Kriste. Amen. Moratiwa wa ka, ke ye ka kwala tshebeletso ya letsatsi la kajeno, ke soka ko fa monyetla jwale wa ho amohela morena Jesu Kriste le morena le mmoloki wa bophelo ba hao. Moratiwa wa ka, mantsweng a matla letsatsi la kajeno ke kopa hore ha eba o re ntate tulo ke hloka lesedi lena ke morena Jesu ka sebele sa hae, mme re lokela re mo dumele, re tle re tlale ka lona. O itse ke lesedi ya lefatshe lena, ha re na le yena re tla re na le lesedi le sa feleng. Bosibu le motshehare re tletse ka kganya ya hae, re tletse ka guidance e tswang ho yena le tataiso ya hae ka mehla. Moratiwa wa ka, lentswe la modimo le ya phela, le ya phedisa ka mehla yohle. Moratiwa, ha eba o etsa qeto hore ke hloka morena Jesu bophelong ba ka, ke hloka hore ebe morena le moboloki, ke mo hloka bophelong ba ka, ke a utlwa bophelo ba ka bo ya loka, ke hloka modimo. Mme taba ena re etsa ka boinehelo pela modimo, re etsa ka boinehelo le boikwahlaho le ho bakela dibe tsa rona ho morena modimo. Wena moratiwa wa ka, re modimo ena a re hlatswe, a re hlapedisise, a re fe kganya ya hae. Moratiwa wa ka, ba ke wena hore tate tulo ke re batla ho amohela morena Jesu Kriste le morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka. Ke kopa o phamise matsoho a hao hohle mo leng teng, mme o tshale morao ka mantswe ana. E re morena Jesu Kriste, kena ka pelong ya ka,
ke kopa ho etsa morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka. Kajeno ke pakela dibetsa ka tsohle tseo ke di entseng, mme ke kopa o ntshwarele tsona. Morena Jesu, ke kopa o nkamohele ka hare ho mmuso wa hao, ke mpe ke phedise ke kganya ya hao le lesedi la hao ka mehla, ke tsamaye tseleng ya hao ka dinako tsohle, ke namolele ho lwanelwa ke wena ka dinako tsohle ka lebaka la lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kriste. Moya o halalela ke a o amohela bophelong ba ka, ntataise ka dinako tsohle, mfetole o mmatlafatse ka dinako tsohle, mphe lesedi la hao morena le kganya ya hao ka dinako tsohle. Ke kopa o laolwa ke wena le o sireletswa ke wena ka dinako tsohle ka lebaka la lebitso le matla la morena Jesu Kriste. Ntate, ke kopa mpohlakole lebitso la ka bokenya le fihle o le ngwale bokenya bophelo wa morena wa ka ya lokileng. Ntshwarele dibetsa ka ntate, mphetole nketse sebopuwa se setjha kajeno, mme ka nnete ke bolela ka molomo wa ka letsatsi la kajeno ke re Jesu Kriste ke morena. Ke dumela pelong ya ka hore morena Modimo o mo thusitse bafung ka lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kriste. Amen. Morena Jesu re a leboha ke ena peo jwale o etse baneng ba hao, o etse pelong tsa rona, mme re kopa o imisetse o re matafatse ka yona ka dinako tsohle ka lebaka la lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kriste ya halalelang. Re etse hantle morena wa rona, re sireletse, re tsamaise tseleng tsa hao ka dinako tsohle ka lebaka la lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Moratuwa wa ka, haeba kajeno o kgethile o amohela morena Jesu e le morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba hao, o entse kgetho e ntle he moratuwa wa ka. Ke rata hore ke re morena Jesu a o etse hantle, and welcome to the kingdom of God, welcome to the kingdom e sa hlokeng letho. Wena moratuwa wa ka, tiiselletsa jwale ho dula lentsweng la Modimo, qalella jwale ho bala lentswe la Modimo, o tlo qalella ho bala ka Efangeli ya Johane, qala ka kgaolo ya pele ho isa kgaolong ya ho qetela. O ibale mme morena Modimo a iselolele wena bophelong ba hao. Ba tla hape he moratuwa wa ka, kereke pela hao mo e ipapisitseng ka lentswe la morena Modimo, e sa o tshepiseng letho le tshwareyang ha e se morena Jesu fela a le jwalo. Moratuwa wa ka, tiiselletsa, tia ho Modimo, mme o tla hlola, o tla matlafala, o tla tlala ka kganya e ntjha. Lentswe la Modimo le fetohe kganya bophelong ba hao, le fetohe tshireletseho. Moratuwa wa ka, haeba o ka atleha ho fihla matamong o le haufinyana le teng, ke kopa o tle o tlo sebeletsa le rona mona matamong ha Thetsane, the Great Tabernacle. O tlo sebeletsa le rona matamong ha Thetsane, sebeletsong ya Full Gospel Church of God e tsweletsweng pele ke ntate wa ka, ntate Moruti Dr. Jakane. Sebeletso tsa rona di eme tjena, laboraro le leng ka hora ya botshelela ho isa ho ya bosupa ho ba le sebeletso ya thapelo ya khumamelo. Sontaha se seng le se seng 8:30 to 9 o'clock ke sebeletso ya thapelo, ka 9 o'clock ho ya 12 o'clock ke sebeletso ye akaretsang. Ke rata ho mema hle moratuwa wa ka ya motle ya ratwang ke morena Jesu Kriste, ke re o tlo sebeletsa le rona, o keke wa ikwahla. Hopola hle ke re ho tshepise letho le tshwareyang, ho tshepisa fela Efangeli ya pako le tshwarelo ya dibe, Efangeli ya pheko le kgalalelo. Merere ba ka pele mmuso wa Modimo le go loka ha ona, mme tsohle o tla di etsetswa. Ho bolela hore ha re amohele morena Jesu Kriste, mme mathata ohle a rona a tla fela, a tla rarollwa ke yena, hobane yena ke ditharollo dinthong tsohle tseo re di etsang. Moratuwa wa ka, bolokwa ke Modimo, o sireletswe ke yena, o matlafatswe ke yena. Ha o nkile qeto hape letsatsi la kajeno moratuwa wa ka, ke kopa o kene Facebook, searcha Tela Thulo, mme o nketsetse molaetsa hore ntate Thulo, kajeno ke nkile qeto ya ho amohela morena Jesu e le morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka. Morena Jesu a o boloke haholo, a o sireletse, o entse kgetho e ntle kajeno. May God bless you, may God keep you. Ke ntate Thulo ya reng wena kganya ya Modimo, tshireletso ya hae e be le wena. Ha re amohele mohau morena Jesu Kriste, Modimo ntate, Modimo mora, Modimo ya o halalelang, a re hlonolofatse mme a re boloke, a re kgatse sefatlhego sa hae mme a re hauhele.
a re teletse sefatlo sa e rona mme a re fe kgotso, a re fe thabo, a re fe matlafatso, a re hlohonolofatse, a re tataise tseleng tsa hae, a re kgantshetse le fetohe poloko maphelong a rona, mme tsohle tseo re di etsang di re atle ka lebaka la lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kreste, mohau wa morena wa rona Jesu Kreste. Lerato la Modimo Ntate, kopano matshidiso le kganya le lerato la Modimo di boloke e mong le mong wa rona ka mehla yohle le ka dinako tsohle ka lebaka la lebitso la morena wa rona Jesu Kreste. Amen and amen. Ratuwa wa ka, kgotso ya morena Modimo e fetang utlwo yohle ya motho yo atele wena le bantu ya hao. Hopola hle, lentswe la Modimo ke lesedi tseleng tsa rona, ke kganya maotong a rona. May God bless you and keep you.